Good morning, students. In the earlier class, we have studied about the SN1 and SN2 mechanisms for the haloalkanes. Two steps involved in the SN1 mechanism we explained by taking an example of alkali hydrolysis of tertiary butyl bromide. SN2 mechanism we explained by taking an example of alkali hydrolysis of a methyl chloride, which takes in only one step. ಅದರ detailed information ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ನೀವು ಏನು ಮಾಡಬೇಕು, differences between SN1 and SN2 mechanism ಅಂತ ಹೇಳಿ ಕಾಲಮ್ ಹಾಕಿ all available information ಹೇಳಿ differences ಅನ್ನು ಬರೆದುಕೊಳ್ಳಬೇಕು. Let us go for the main second property for haloalkane is elimination reaction. Elimination reaction is also called it as a dehydrohallucination. Dehydrohallucination is also called it as a beta elimination. We'll get the idea, we'll get the meaning of the heading we given after studying the details. Elimination reaction or dehydrohallucination reaction or beta elimination is the main heading we given for the second type of a chemical property for haloalkanes after studying the nucleophilic substitution reactions. This already studied in first PU, but you must repeat the same thing. When a haloalkane, I am not supposed to write simply RX for haloalkane, though it is correct, but I must not write because the expected product is a alkene in this reaction. If I write only RX at left side, how can I show the alkene at right side? ಹಾಗಾಗಿ RX ಅಂತಕ್ಕಂಥದ್ದು haloalkane ಅದ ಕರೆಕ್ಟ್ ಜನರಲ್ ಫಾರ್ಮುಲಾ ಆಗಿದ್ರೂ ಸಹಿತ ಈ ರಿಯಾಕ್ಷನ್ ದಲ್ಲಿ RX ಅಂತ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಬಾರದು. ಅದರ ಬದಲಿ RCH2CH2X ಅಂತ ತೆಗೆದುಕೊಳ್ಳಬೇಕು. When a haloalkane is heated with alcoholic potassium hydroxide or alcoholic sodium hydroxide, what happens? The X and K comes out in the form of a KX, but the OH of KOH and one of the hydrogen of the second carbon comes out in the form of a water. Therefore, the final product remaining is CH2 double bond CH2, that is alkene. How to explain? When haloalkane is heated with alcoholic potassium hydroxide or alcoholic sodium hydroxide, dehydrohallucination takes place. Andre removal of hydrogen and also halogen. ಒಂದೇ ಸ್ಟೆಪ್ ಅಲ್ಲಿ ಒಂದು ಕಾಂಪೌಂಡ್ ದಿಂದ ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಮತ್ತು ಹ್ಯಾಲೋಜನ್ ಎರಡು ಒಟ್ಟಿಗೆ ಹೊರಗಡೆ ಬರ್ತಿರೋದ್ರಿಂದ ಆ ಪ್ರೋಸೆಸ್ ಗೆ ಡಿಹೈಡ್ರೋಹ್ಯಾಲೋಜಿನೇಷನ್ ನಡೀತಿದೆ ಅನ್ಬೇಕು, ಅಥವಾ ಬೀಟಾ ಎಲಿಮಿನೇಷನ್ ಅನ್ಬೇಕು. ಯಾಕಂದ್ರೆ ರಿಮೂವಲ್ ಆಫ್ ಹೈಡ್ರೋಜನ್ ಈಸ್ ಟೇಕಿಂಗ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಫ್ರಮ್ ದ ಸೆಕೆಂಡ್ ಕಾರ್ಬನ್. According to trivial system or common system, we are calling the second carbon after the functional group or a halogen atom attached is a second carbon, is a beta carbon. Since removal of hydrogen takes place from the beta carbon, hence this reaction is also called as beta elimination. The final product formed is alkene. Any example? CH3 CH2 Br. This is ethyl bromide. When the ethyl bromide is heated with alcoholic sodium hydroxide,
ಅದರ ಕಂಡೀಷನ್ ಏನಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ಅಕ್ವಿಯಸ್ ತಗೊಳ್ಬಾರ್ದು. ಕಲ್ತಿದ್ದೀರಿ ಈಗಾಗಲೇ. ಅಕ್ವಿಯಸ್ KOH ಅಥವಾ ಅಕ್ವಿಯಸ್ NaOH ಅನ್ನು ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಹೀಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಆಲ್ಕೋಹಾಲ್ ಬರುತ್ತೆ. ಅದು ಅಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಉದ್ದೇಶ. ಅಲ್ಲಿ NSR ದಲ್ಲಿ ಕಲ್ತ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀವಿ. ಇಲ್ಲಿ ಆಲ್ಕೋಹಾಲಿಕ್ KOH ಅಥವಾ ಆಲ್ಕೋಹಾಲಿಕ್ NaOH ಹಾಕಿದಾಗ ಡಿಹೈಡ್ರೋಹೆಲೋಸಿನೇಷನ್ ಅಥವಾ ಬೀಟಾ ಎಲಿಮಿನೇಷನ್ ಆಗುವ ಮುಖಾಂತರ ಬರ್ತಕ್ಕಂಥ ಮೇನ್ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ CH2 double bond CH2 byproducts of NaBr plus water. You should give the name for the main product form. Since I have given common name at left side ethyl bromide, therefore I have given a common name for the product ethylene. Its exact name is bromoethane. Its exact name is ethane, but I have written common name for both. One more little extra information is there. You can study Setzeff rule. Setzeff rule is also there under the same heading. ಅಲ್ಲಿ ಏನು ಅಂದ್ರೆ ಯಾವುದೇ ಹ್ಯಾಲೋ ಆಲ್ಕೇನು ಒಂದಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚಿಗೆ ಬೀಟಾ ಕಾರ್ಬನ್ ಅನ್ನು ಹೊಂದಿದಾಗ ಅಲ್ಲಿ ಪ್ರಿಫರಬಲ್ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಯಾವುದು ಅನ್ನೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ Setzeff rule ಅಥವಾ Setzeff rule ಅನ್ನು ಕಲಿತ್ಕೋಬೇಕು. It is less important. Okay, third one is reaction with the metals. Let us consider reaction with the magnesium. Reaction with the magnesium is nothing but formation of Grignard reagent. Very important. 2-3 times it will repeat. Anyway, you must practice completely once at least. 2-3 ಕಡೆ ರಿಪೀಟ್ ಆಗುತ್ತೆ. ಆಲ್ಕೋಹಾಲ್ದಲ್ಲಿ, ಆಲ್ಡಿಹೈಡ್ದಲ್ಲಿ, ಕಾರ್ಬಾಕ್ಸಿಲಿಕ್ ಆಸಿಡ್ ಎಲ್ಲ ಬರುತ್ತೆ. ಬಟ್ ಒಂದು ಕಡೆ ಅದರ ಫಾರ್ಮುಲಾ ಏನು, ಅದರ ಡೆಫಿನೇಷನ್ ಏನು ನೆನಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಹ್ಯಾಲೋ ಆಲ್ಕೇನ್ಸ್ ಗಳನ್ನ ಮೆಗ್ನೀಸಿಯಂ ಜೊತೆ ರಿಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡೋದು ಅಂದ್ರೆ ಗ್ರಿಗ್ನಾರ್ಡ್ ರಿಯೇಜೆಂಟ್ಸ್ ಅನ್ನ ತಯಾರಿಸೋದು ಅಂತ. ಹೇಗೆ ಅಂತ ಕಲ್ತ್ಕೊಳ್ರಿ. ಆಮೇಲೆ ಯಾಕೆ ಕಲ್ತ್ರು ಅಂತ ಆಮೇಲೆ ನೋಡೋಣ. When a halo alkane, I can take simply RX. When a halo alkane is made to react with a pure and dry magnesium ribbon in presence of ether medium, it gives RMZX. These are called as Grignard reagent. Halo alkane ದನ್ನ ಪ್ಯೂರ್ ಮತ್ತು ಡ್ರೈ ಮೆಗ್ನೀಸಿಯಂ ರಿಬ್ಬನ್ ಜೊತೆ ಈಥರ್ ಮೀಡಿಯಂದಲ್ಲಿ ಟ್ರೀಟ್ ಮಾಡಿದಾಗ ಸಿಗ್ತಕ್ಕಂಥ ಪ್ರಾಡಕ್ಟು RMZX ರೀತಿಯಲ್ಲಿರುತ್ತೆ. ಅದನ್ನು ನಾವು ಗ್ರಿಗ್ನಾರ್ಡ್ ರಿಯೇಜೆಂಟ್ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ. RMZX is the general formula for Grignard reagent, no doubt. But what could be the definition? Grignard reagents are nothing but organic group ಇರಬೇಕು. Magnesium is compulsory. Organomagnesium halides. Halosine. Organomagnesium halides are the definition for Grignard reagent. They have a general formula RMZX. Okay, why they called it as a Grignard reagent? Because Victor Grignard studied the preparation of this type of a special organic compounds. To remember the scientist name, we are calling that type of a compounds as a Grignard reagents. You can take any example. ಒಂದು ಕಂಡೀಷನ್ ಅನ್ನು ಹೇಳ್ಬಿಡಿ, R ಪ್ಲೇಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಏನಿರಬೇಕು ಅಂತ. ನಾವು ಹ್ಯಾಲೋ ಆಲ್ಕೇನ್ಸ್ ಅಂತ ಕಲಿತಾ ಇದ್ದೀವಿ, ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಈ ಹೆಡ್ಡಿಂಗ್ ಕಲ್ತೀವಿ. ಇದು ಅಲ್ಕೈಲ್ ಗ್ರೂಪ್ ಇರಬಹುದು ಅಥವಾ ಅಲೈಲ್ ಗ್ರೂಪ್ ಇರಬಹುದು ಅಥವಾ ಅಲ್ಕೈಲ್ ಗ್ರೂಪ್ ಆಗಿರಬಹುದು. ಇನ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಆಫ್ R ಮಿಥೈಲ್ ಈಥೈಲ್ ಪ್ರೊಪೈಲ್ ಗ್ರೂಪ್ ಇರಬಹುದು, ಬೆಂಜಿನ್ ರಿಂಗ್ ಇರಬಹುದು, ಬೆಂಜಿನ್ ಗ್ರೂಪ್ ಇರಬಹುದು. But if you go on taking more and more the higher number of a carbon containing alkane or aromatic compound, if you taken for the preparation, that is supposed to maintain the drastic conditions. ಅಷ್ಟು ಸುಲಭ ಡಿಸಾಲ್ವ್ ಆಗೋದಿಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ. Whereas in place of X you may have chlorine, bromine, iodine. In the rare cases you may also have the fluorine. You can take an example, C2H5Cl plus Mc
magnesium ribbon. It must be pure and dry. It must be in presence of ether. You will get C2H5MgCl. Okay, this is ethyl chloride. Ethyl chloride. The product formed is ethyl magnesium chloride. Ethyl magnesium chloride. Clear? Then one more information I must indicate here. Why there is a necessary to take the ether medium? You already studied that the haloalkanes, haloarenes, and any compound you are taking are insoluble in water. Therefore, to get the product, this has to dissolve. A and B has to dissolve, then only you will get the product. If A and B has to dissolve means, since they are insoluble in water, therefore to dissolve those two, you need ether medium. ಯಾಕೆ ether ಬೇಕು ಅಂದ್ರೆ haloalkanes ಗಳು generally insoluble in water. ಇವೆಲ್ಲ reactions very important. ಯಾವುದನ್ನು select ಮಾಡಬೇಕು. Elimination reaction, though you studied in first PUC under the heading of preparation of alkenes, but it can be repeated. General reaction with example, and the reaction with the magnesium under metals, formation of a Grignard reagent. General formula ಕೇಳ್ತಾನೆ. What is the general formula for Grignard reagent ಅಂದ್ರೆ RMgX. What are Grignard reagents ಅಂದ್ರೆ organomagnesium halides ಅಂತ ಗೊತ್ತಿರಬೇಕು. I have taken example. Ethyl chloride plus magnesium in presence of ether will get ethyl magnesium chloride. Similarly, one more reaction is there with the metal again, that I am calling according to scientist name as a Woods reaction. This is also studied in the earlier class. ಮತ್ತೆ ಫಸ್ಟ್ PUC ಯಲ್ಲೂ ಸಹಿತ alkanes ದಲ್ಲಿ ಪ್ರಿಪರೇಷನ್ ದಲ್ಲಿ ಕಲಿತಿದ್ದೀರಿ. ಒಂದು ಕಡೆ ಪರ್ಫೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ಬಿಡಿ. ಇಲ್ಲಿ ಕೂಡ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ರಿಯಾಕ್ಷನ್. When a haloalkane are heated with a sodium metal in presence of ether, it gives higher alkane. This is called as Woods reaction. WURTZ ಅಂತಕ್ಕಂತ ಸೈಂಟಿಸ್ಟ್ ನೇಮ್ ಏನು ಹೇಳುತ್ತೆ ಅಂದ್ರೆ ಎರಡೂ ಕಡೆಗೆ ಎಲಿಫೆಟಿಕ್ ಹೆಲೋಸಿನೇಟೆಡ್ ಕಂಪೌಂಡ್ಸ್ ಅನ್ನ ತಗೊಳ್ರಿ. ಕಂಪೌಂಡ್ ಬೇಕಾದ್ರೆ ಸೇಮ್ ತಗೊಳ್ಬೇಕಂತಿಲ್ಲ. RX ನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಕಂಪೌಂಡ್, ಇನ್ನೊಂದು ಕಡೆ ಇನ್ನೊಂದು ಕಂಪೌಂಡ್ ತಗೊಳ್ರಿ. ಬಟ್ ಕಂಡೀಷನ್ ಏನಪ್ಪಾ ಅಂದ್ರೆ ಎರಡೂ ಕಂಪೌಂಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಇರಬಹುದಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಹೆಲೋಸನ್ ಮಸ್ಟ್ ಬಿ ಸೇಮ್. ಸರ್ ನಾವು ಒಂದ್ ಕಡೆ ಮಿಥೈಲ್ ಕ್ಲೋರೈಡ್, ಇನ್ನೊಂದು ಕಡೆ ಈಥೈಲ್ ಬ್ರೋಮೈಡ್ ತಗೊಂತೀನಿ ಅಂದ್ರೆ ಹೌ ಕ್ಯಾನ್ ಯು ಗೆಟ್ ದ ಬೈ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್? If no byproduct formation is possible, automatically the formation of a main product is also difficult or not possible. ಹಾಗಾಗಿ ಯಾವ್ದರ haloalkanes ತಗೊಳ್ರಿ, but halosane must be same. When haloalkanes are heated with the sodium metal in presence of ether, it gives higher alkane. RX plus 2Na plus RX in presence of ether, it gives RR dash. RR plus NaX is the general formula for Woods reaction. We can take example. CH3CH2Br plus 2Na plus Br CH2CH3. ನಿಮಗೆ ಬೈ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ಯಾವುದು ಬರುತ್ತೆ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾಗಲಿ ಅಂದ್ರೆ ಮೇನ್ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ತಪ್ಪದ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಬರೀರಿ ಅನ್ನೋ ಉದ್ದೇಶಕ್ಕೆ ಹೇಗೆ ಬರೀತಾರೆ. ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಹೀಗೆ ಬರೀಬೇಕಂತ ಕಂಪಲ್ಸರಿ ಇಲ್ಲ. ಸರ್ ನಾವು C2H5Br ಪ್ಲಸ್ C2H5Br ಪ್ಲಸ್ 2Na ಬರೋದು ಎರೋ ಮಾರ್ಕ್ C2H5 ಪ್ಲಸ್ 2NaBr ಬರೀತೀನಿ ಅಂದ್ರೆ ಅಷ್ಟು ಸೂಕ್ತ ಅಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಇಟ್ ಇಸ್ ನಾಟ್ ರಾಂಗ್, ಇಟ್ಸ್ ಕರೆಕ್ಟ್. You can write it, but you feel difficult to give the name of the product. Therefore, I have written in this manner. CH3CH2Br plus 2Na plus Br CH2CH3 heated in presence of ether medium will get the CH3CH2CH3 with the removal of 2NaBr
as the byproduct. Hence, name of the product formed is N-butane. Left side ನೋಡಿದ್ರೇನ್ರಿ ಬ್ರೋಮೋಇಥೇನ್. ಎರಡು ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ಸ್ ಆಗಿರತಕ್ಕಂತ ಬ್ರೋಮೋಇಥೇನ್ ಅನ್ನ ಸೋಡಿಯಂ ಮೆಟಲ್ ಜೊತೆ ಈಥರ್ ಮೀಡಿಯಂ ನಲ್ಲಿ ಕಾಯಿಸಿದಿರಿ. ಹಾಗಾಗಿ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಬರ್ತಕ್ಕಂತ ಪ್ರಾಡಕ್ಟ್ ದ ನೇಮ್ ಮಸ್ಟ್ ಬಿ N-butane. N ಯಾಕೆ ಅಂದ್ರೆ it contains more than 3 carbon atoms and it is having a straight chain compound, therefore it is called as a N-butane. Okay, it is a Woods reaction. First piece ಅಲ್ಲಿ ಕಲ್ತಿರೋದೇ ಇರೋದ್ರಿಂದ ಮತ್ತೊಂದ್ಸರಿ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಆಗಿರೋದ್ರಿಂದ ಕಂಪಲ್ಸರಿ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸ್ ಮಾಡಲೇಬೇಕು. ನೋಡಿ, ಎಲಿಮಿನೇಷನ್ ರಿಯಾಕ್ಷನ್ is also called dehydrohalogenation or beta elimination. Haloalkane heated with alcoholic KOH or alcoholic NaOH. Dehydrohalogenation takes place to form alkane. Since removal of hydrogen takes place from the second carbon, hence it is called as a beta elimination. Then we studied reaction with the metals. The formation of a Grignard reagent we studied. When the haloalkane is made to react with the ether, made to react with the magnesium, pure and magnesium ribbon in presence of ether, it gives organomagnesium halide or MCX. They are called as a Grignard reagent. I have taken simple example. Then Woods reaction, again under the heading of reaction with the metals. When haloalkanes are heated with the sodium metal in presence of ether, it gives higher alkane. Is called as Woods reaction. General reaction ಬರ್ತಿದ್ದೀನಿ, ಎಕ್ಸಾಂಪಲ್ ಅನ್ನು ಕೂಡ ತೆಗೆದುಕೊಂಡಿದ್ದೀನಿ. ಬಟ್ ಕಂಡೀಷನ್ ಅಂದ್ರೆ ಎಲಿಫೆಟಿಕ್ ಕಾಂಪೌಂಡ್ ತಗೊಳ್ಬೇಕು. With this we can stop discussing the chemical properties for the haloalkanes. ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಾವು ಹ್ಯಾಲೋ ಅರಿನ್ಸದ ಪ್ರಿಪರೇಷನ್ ಅನ್ನು ಕಲ್ತಿಲ್ಲ. ಹ್ಯಾಲೋ ಅರಿನ್ಸದ ಪ್ರಿಪರೇಷನ್ ಕಲ್ತಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಅದರ ಕೆಮಿಕಲ್ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಹೋಗಲಿಕ್ಕೆ ಬರೋದಿಲ್ಲ. Therefore, we can stop studying about the properties of the haloalkanes at this point. We'll consider how to prepare the haloarenes, that is chlorobenzene. Chlorobenzene ಅನ್ನು ಹೇಗೆ ತಯಾರಿಸಬೇಕು ಅನ್ನೋದನ್ನು ಕಲಿತುಕೊಂಡ ನಂತರ ನಾವು ಅದರ ಪ್ರಾಪರ್ಟೀಸ್ ಗೆ ಹೋಗೋಣ. Methods of preparation of haloarene. Generally ಕೂಡ ಬರ್ತಿ, ನೀವು ಏನು ಮಾಡ್ಬಿಡಿ ಕ್ಲೋರೋಬೆಂಜಿನ್ ಅಂದ್ಬಿಟ್ಟು. Best example for haloarene is chlorobenzene. There are two methods. One is electrophilic substitution reaction. Again is studied in the first PU. Same it is going to repeat. When the benzene is heated with the chlorine, benzene is heated with the chlorine in presence of halogen carrier like a FeCl3, electrophilic substitution reaction takes place. Therefore, the main product formed is chlorobenzene with HCl. Yes, simple fair ಮಾಡಿ. ಬೆಂಜೀನ್ ಗೆ ಕ್ಲೋರಿನ್ ಅನ್ನು ಪಾಸ್ ಮಾಡಿ ಹೀಟ್ ಮಾಡೋ ಟೈಮ್ ಅಲ್ಲಿ FeCl3 ಅಂತಕ್ಕಂತ ಹ್ಯಾಲೋಜನ್ ಕ್ಯಾರಿಯರ್ ಅನ್ನು ಹಾಕಿ ಹೀಟ್ ಮಾಡಿದಾಗ one hydrogen atom of the benzene combines with the one Cl atom, it comes out as a HCl. Therefore, main product formed is chlorobenzene. ಇದನ್ನು ಕೂಡ ಲಾಸ್ಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಕಲಿತೀವಿ. Okay, but the second method is very important and not studied in the earlier class. That is Sand-Meier's reaction. Sand-Meier's reaction. I'll teach little extra here. I'll teach little extra that you can study anywhere. ಒಂದು ಕಡೆ ಎರಡು ಮೂರು ಕಡೆ ಕಲ್ತ್ಕೊಳ್ತೀವಿ, ಎಲ್ಲಾದರೂ ಒಂದು ಕಡೆ ಕಲ್ತ್ಕೊಂಡು ಇನ್ನೊಂದು ಕಡೆ ನೆಗ್ಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಬಟ್ ನಾವು ಗೊತ್ತಿರೋ ಹೆಡ್ಡಿಂಗ್ ಪ್ರಕಾರ ಸೆಕೆಂಡ್ ಸ್ಟೆಪ್ ನಮಗೆ ಬೇಕಾಗಿದೆ. When sodium nitrite is treated with hydrochloric acid
you will get NaCl byproduct. Main product is HNO2. This HNO2 is called as a nitrous acid. Okay, when aniline benzene ring with the NH2 group is called aniline. This aniline is made to react with nitrous acid in acid medium under cold condition from 0 to 5 degrees Celsius. There is a removal of 2 molecules of water as a byproduct. One is H2O, another is OHH. Since 2 molecules of water is eliminated as a byproduct, what is remaining? To the benzene ring, N double bond N single bond Cl is attached. This I must call it as a benzene diazonium chloride. Shortly I may call it as a BDC. This process is called as a diazotization. As I said, this part is not needed for the preparation of a halogen according to the heading given. ಕೊಟ್ಟಿರತಕ್ಕಂತ ಹೆಡ್ಡಿಂಗ್ ಪ್ರಕಾರ ಈ ಪಾರ್ಟ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಅಲ್ಲ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ನಮಗೆ BDC ಮಾತ್ರ ಬೇಕು. ಹೇಗೆ BDC ಬಂತು ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದೀನಿ. ಮತ್ತೊಂದು ಅಮೈನ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇದೆ, ಸದ್ಯಕ್ಕೆ ಬೇಡ ಅಂತ ಅನ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಸೋಡಿಯಂ ನೈಟ್ರೈಟ್ HCl ಸೇರಿಕೊಂಡು ನೈಟ್ರಸ್ ಆಸಿಡ್ ಅನ್ನು ಕೊಡುತ್ತೆ. ಆ ನೈಟ್ರಸ್ ಆಸಿಡ್ ಆಸಿಡ್ ಮೀಡಿಯಂನಲ್ಲಿ ಕೋಲ್ಡ್ ಕಂಡೀಷನ್ ನಲ್ಲಿ ಅನಲಿನ್ ಜೊತೆ ಸೇರಿಕೊಂಡಾಗ BDC ಅನ್ನು ಕೊಡುತ್ತೆ. ಬೆಂಜಿನ್ ಡೈಸೋನಿಯಂ ಕ್ಲೋರೈಡ್ ಅನ್ನು ಕೊಡುತ್ತೆ. ಆ ಪ್ರೋಸೆಸ್ಗೆ ಡೈಸೋಟೈಸೇಷನ್ ಅಂತ ಕರೀತೀವಿ. ಇಲ್ಲಿವರೆಗೂ ಬೇಡ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಇಸ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಫಾರ್ ಅಸ್. when a benzene diazonium chloride is heated with the cuprous chloride in presence of hydrochloric acid, removal of nitrogen takes place in the form of a gas. Therefore, main product formed is called as chlorobenzene. Stable. ಎಲ್ಲಿಂದ BDC ಬಂತು ಗೊತ್ತಿದ್ರೆ ಒಳ್ಳೆಯದು, ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ನಾವು ವಾಟ್ ಈಸ್ ಸ್ಯಾಂಡ್ಮೇಯರ್ಸ್ ರಿಯಾಕ್ಷನ್ ಅಂತ ಕೇಳಿದ್ರೆ ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಬರುತ್ತೆ. when benzene diazonium chloride is heated with CuCl2 in presence of concentrated hydrochloric acid, it gives chlorobenzene with the liberation of nitrogen gas is called as Sandmeyer's reaction. ಹೇಗೆ BDC ಬಂತು ಅನ್ನೋದನ್ನ ನಮಗೆ ನೀವು ಕನ್ವಿನ್ಸ್ ಮಾಡ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇಲ್ಲ ಈ ಹೆಡ್ಡಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಿ. ಯಾಕಂದ್ರೆ Sandmeyer's reaction itself says that when a benzene diazonium chloride is heated with a cuprous chloride in presence of conc HCl, it gives chlorobenzene with the liberation of nitrogen gas itself is the Sandmeyer's reaction. Clear? So these are the only two methods we need for preparation of the halogen like a chlorobenzene. Halogens physical properties are not much more important. Definitely they are the colorless liquids. And insoluble in water definitely, and they are going to soluble in the organic solvents like ether, alcohol, etc. That is the brief information regarding the physical properties. ಸ್ವಲ್ಪ ಮಟ್ಟಿಗೆ ಹೇಳಬೇಕಾದ್ರೆ they have a characteristic smell. aroma ಅಂದ ತಕ್ಷಣ ಸ್ವಲ್ಪ ಮಟ್ಟಿಗೆ ಸ್ಮೆಲ್ ಅನ್ನು ಹೊಂದಿರ್ತವು ಅಂತ ಬೇಕಾದ್ರೆ ಹೇಳಿ. These are the two methods of preparation of the chlorobenzene. Then we will go for chemical properties. Since it is an aromatic compound, you can expect some of the chemical properties you already studied in first PUC, that is electrophilic substitution reactions like chlorination, nitration, sulfonation, Friedel-Crafts reaction. This type of a reaction can be expected for the chlorobenzene because it is aromatic compound.
Okay, we'll go for electrophilic substitution reaction for chlorobenzene. There are two reactions I must indicate mainly regarding chlorination. Another is Friedel-Crafts reaction. Important is Friedel-Crafts. Friedel-Crafts reaction intention is there. Friedel-Crafts reaction, or it is called Friedel-Crafts alkylation. Friedel-Crafts reaction intention is there. If you have a haloalkane with you, your intention is there to introduce a benzene ring, or if you have a aromatic compound with you, your intention is there to introduce the methyl-ethyl group to the compound. That is called as Friedel-Crafts in presence of anhydrous AlCl3. ನಮ್ಮ ಹತ್ರ ಇರೋದು ಬೆಂಜಿನ್ ರಿಂಗ್ ಹೊಂದಿರತಕ್ಕಂತ ಕ್ಲೋರೋಬೆಂಜಿನ್. ಹೌದಾ? When the chlorobenzene are heated with the methyl chloride in presence of anhydrous aluminum chloride. When the chlorobenzene is heated with the methyl chloride in presence of anhydrous aluminum chloride, one of the product formed is having CH3 group at ortho position. Another product formed will have CH3 at para position with the removal of HCl. When the chlorobenzene is heated with the methyl chloride in presence of anhydrous AlCl3, one of the product formed is orthochlorotoluene. Another product formed is para-chlorotoluene. Of the two products formed, preferably para product is major. All reaction value major product yavudu para. Next is chlorination. You can do it. Early one halosine ide chlorine ide innondu chlorine hachide dichloro. When a chlorobenzene are heated with chlorine in presence of FeCl3, which you called it as a halosine carrier, one of the product formed will have Cl at ortho position. Another product formed will have Cl at para position, but the compound you have taken itself will have a chlorine atom. Therefore, giving the name for the product is little difficult. You must call it as a orthodichlorobenzene. Orthodichlorobenzene is one compound. Another is para-dichlorobenzene is other product. When a chlorobenzene is heated with the chlorine in presence of a halosine carrier like FeCl3, it gives a mixture of ortho and para dichlorobenzene. Among these para product is major. That is the common word you have to make use in all the statement you are using for aromatic compounds. Okay. Other some special reactions are there for chlorobenzene, namely Woods-Fittig reaction. You studied Woods reaction already. Now we can have Woods-Fittig reaction for chlorobenzene. We can have Fittig's reaction also can be studied for chlorobenzene. ಅಲ್ಲಿ Woods reaction ಅಂದ್ರೆ ಗೊತ್ತಿದೆ ನಿಮಗೆ, ಎರಡೂ ಕಡೆಗೆ ಎಲಿಫೆಟಿಕ್ ತಗೋಬೇಕು ಅಂತ. Woods-Fittig ಅಂದ್ರೆ ಏನಿರಬಹುದು ನೋಡಿ, ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಸ್ಟಡಿ ಆಫ್ಟರ್ವರ್ಡ್ಸ್. ಮೀನಿಂಗ್ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಒಂದು ಕಡೆ ಎಲಿಫೆಟಿಕ್ ಇರಬೇಕು, ಇನ್ನೊಂದು ಕಡೆ ಅರೋಮೆಟಿಕ್ ಇರಬೇಕು. ಈಗಾಗಲೇ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ಅರೋಮೆಟಿಕ್ ಐತಿ, ಕ್ಲೋರೋಬೆಂಜಿನ್ ಐತಿ, ನೀವೇನು ಹಾಕಬೇಕ್ರಿ? ಎಲಿಫೆಟಿಕ್ ಹಾಕಬೇಕು. ಕ್ಲೋರೋಬೆಂಜಿನ್ ಇದೆಯಾ, ಕ್ಲೋರೋಮೀಥೇನ್ ಹಾಕಿ ಸೋಡಿಯಂ ಹಾಕಿ ಹೀಟ್ ಮಾಡಿ ಟಾಲ್ವಿನ್ ಬರುತ್ತೆ. ಅದೇ ರೀತಿ ಫಿಟಿಕ್ಸ್ ರಿಯಾಕ್ಷನ್ ಅನ್ನು ಮಾಡಬೇಕಾ, ಎರಡೂ ಕಡೆಗೆ ಅರೋಮೆಟಿಕ್ ಇರಬೇಕು. ವುಡ್ಸ್ ಅಂದ್ರೆ ಎಲಿಫೆಟಿಕ್, Woods-Fittig ಅಂದ್ರೆ ಎಲಿಫೆಟಿಕ್ ಅರೋಮೆಟಿಕ್ ವಿತ್ ಸೋಡಿಯಂ. ಫಿಟಿಕ್ಸ್ ಅಂದ್ರೆ aromatic compounds are heated with the sodium metal in presence of ether. It gives biphenyl
will be the product formed under the main heading of Fittig's reaction. Again, important reactions. They are, we already studied under named reaction. Then I can repeat once again in the next class. Thank you.